Wara wara wapa boso stay tune na Cool FM 98.9 pasobra e kanal ki ta on fire! Paso esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Esaki ta ku, esaki ta ku, esaki ta ku Brian D. Yes, y pa escucha tema Medellín. By the way, reconoce bem também mencionar tema que na subi também top 20 semana que passa. Então me grato placer de conversar com uh, Ritmo Real Mes junto com nós e Mike também. Um, uh, tá join nos em studio. Ritmo com vai, guy. Bom tarde, bom tarde, com gosto. Bom tarde, contar nos stay, bom semana pabo, natural e entre nang. Nos stay, nos stay. Sempre, sempre boa energia, maneira sempre, meu irmão. Com gosto, com gosto, com gosto. Um, going good. Um, nos ta di un weekend um, di Aruba. Sigur ku sigue, man. Maar mes ku mi ta mi ta post tur e dianan aki ta difícil pa mi promote e kantika aki de dianan aki. Exactamente. Pero um, ata nos ke riba un djaluna back riba dje Medellín. Tremendo, tremendo mes. By the way, um, e canción a subi top. Oficialmente de la subi top 10, no? E ta den awor ki mi ta wak ta posicion number 9. Dus ei ta duna indikashon ku e públiko ta aseptando e tema tambe. Yes, yes, yes. Anto ya mi ta hopi kontento ku reakshonnan. Um, no solamente riba kantika, pero just the, the whole different energy ku mi ta resibiendo di tur hende, te ta super master. Tremendo. Nos tin Mikey tambe, pa nos kombersá un poko tambe. Mikey, kita kiko mi ruman? Ey, Kosta? ata nos ki, bon siman, bon siman pa bo. Igualmente, Siman tur hende na igualmente. riba radio ey. Esaki ta bo production. Korekto. Tremendo, Korekto. tremendo. Kon, kon a bin pa hinka e ritmo ku tu kos den otro pa lokual ta Medellin? Awel, ya, mi tata den studio mi so e dia ei ku mi a bin kuné. Anto mi tata feel un dancehall afro. Master, Anto mi a master, bin master, master. keda tira riba dje, tira riba dje. E beat eigenlijk ta basta bieu si, mi ta gaña bo. Djei ritmo tata te ke mi ban traha algo nobo. Mi di, ey ritmo, sigun mi tin un bon beat, pero Yes. nunca mi a hasi uso di dje. Ok, Ke mi di, ok. Ma play e pe, ke mi, no, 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 esaki te, esaki te. Ke men, el a bira full e koi. Kontent di tende esei ku hopi hende kuminsá gust'é tambe, ke men. Claro, claro, claro. Ritmo den eh, parti di locual de canción kende tambe single di mas nobo, um, e ta lanzá ku un videoclip tambe. Yes, yes, yes. Um, toen pa check e videoclip kaba online. Um, e ta hopi fácil, ritmo del Medellín. Mede, bo ta di bia, no? Bo ta di Hermano, bia. Leuk opa. skibi Medellín mes sigun mi bo ta yendo. Pero, um, a mi tambe, i, i kon e kantika bini mi banda, mi ta tin um, e tema Medellín, e nomber Medellín, mi ta tin e, e, bo sa, ora bo ta traha muziek, tin bia bo Correcto. no, no ta solamente inspiracion di loke bo ke bisa, pero tin bia riba un título di e canción mes, ta manda un inspiracion grandi pa mi. Anto, djis, Correcto. djis e klank di Medellin, e rima ku in, ta un koko mi kier That's it, challenge mi that's mes. it. Nah. Anto, mi a bisa, yo, this is, this is something I wanna Esei do. te. I mi ta tene hopi largo pensa tambe des e, e, e nomber, e kos. Anto, ora, ora el a bin ke beat, e tabata the perfect thing. E ta gewoon make sense den e Yes, caso aki. yes. Tremendo. E clip mes ta, um, ta filmá na, na Medellin, completo. Correcto, cor- Completo. correcto. Um, ma bai um, Colombia, por ta dos luna promé ku ma, ma, ma drop e video mes. Ok, ok. Anto, ora mi ta einan, mi idea tabata pa mi bai Medellin, pero tabata imposibel e momento ei. Anto, eigenlijk, ora mi a bin e radio tour di e album mes i tur e reakshonnan di Correcto. tur hende ta bisa mi, bo sa Medellin, yo, Medellin, Medellin, Medellin. Miami ta bisa, you know what, I think this is what I have to do. Exactamente. Anto, mi a bai bek einan, i mi a bai Medellin direct, anto Esaki ta un clip ku mi a hasi ègt full un investment masha grandi mes pa mi mes. Mi a ègt bai manera full all out manera temponan ya ku un team completo. All out gayo, completo. Like um, makeup artist from from everything, from driver di tur kos. Master. Anto mi a ègt Master. invest den den esaki i mi ta ègt kontento ku e resultado, sigur ku si. Tremendo, tremendo clip. Um, uh, di ora ku nos a yele, de caso ku un par di siman pasá tambe, um, nos a menciona esaki on the air ku E clip su calidad ta gewoon weg tremendo. Yes, yes. Tremendo ku bo a bai film'é abou tambe ta hasiel even mas tremendo ainda. Yes, yes. I mi ta sinti ku kon ku bai ku e clip akinan tambe um, traha i abou ta duna eigenlijk ku hende ta kuminsa click tambe, kuminsa share tambe mas ainda. Yes, Ah, yes. Pasobra e ta un bunita, bunita videoclip gayo. No, e ta no, mi pa ta- mi pe- personalmente den tur bo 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 clipnan ku tur ko, e ta un di bo mihó trabounan ku bin ka den otro. Echt waar. Yes, yes. Echt I waar. agree, I agree. 100% agree. Um, ami ku ami ku pari hende des ku ku ta den industry tambe nos a papia esei i esei ta loke nos tur a bisa tambe ku Basta. I think um, no solamente. Esei tambe ta importante pa bisa, no solamente e videoclip, pero e produccion di e e cantica aki den e videoclip, pasobra e ta un diferencia di e album. Dus pa pa Brian sa di e album e sound di Medellin no ta e mesun sound di e videoclip. Correcto. Ma no te. E ta algo ku nos a bai bek den studio i nos ta traha riba dje. Hopi duro. Anto e ta el a dura kasi mesun tempo pa traha e videoclip. E ta weeks going back djis pa traha riba e produccion. Anto mi ta kere ese ese a trese resultadonan diferente pa mi sigur. Korekto, korekto. Bo ta sinti ele di ora ku nos a hasi e listening party tambe. Bo tin e ta dos kanshon diferente Sí, full. teknikamente. Full. Of no, Sí, full, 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 full. Tremendo, tremendo mes. Kiko ta di di bo parti mes, Mikey, pa lokual ta e e siguiente production ku bo tin ya kaba kla pa sali? Awel, ya, nos tin nos tin pariko biniendo. Tin bariko biniendo, mi por bisa mucho di dje, pero tin hopi mata biniendo sowieso. Tremendo. Nos ta bai wak algo tipo ku bo ruman of nos ta divulga mucho? Te ritmo te, ritmo te, sei te na mi por yega, te na mi por yega, ritmo te, ritmo te. Tremendo. Ritmo pa lokual ta bira next single of kiko ta lokual ta next despues di Medellin? Mi ta sigur kaba ku bo tene planea. Mi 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 sa bo tene. Bo sa Brian e e Mi ta, mi ta purbando di competi con, cu mi mes. Den, Correcto, den sentido correcto. di, di cu mi no ke kibra eigenlijk loke mi ta bezig kuné y e focus cu mi ta bezig kuné. Cu eigenlijk ta, mi a drop hopi muziek semper y e muzieknan semper a keda toca. Yes, Y nan no ta yes. stop di toca and I love that. Pero mi ta kere yega tempo tambe pa mi e calidad cu mi a trece dilanti awor aki pa mi mes. Pa mi keda riba esei y kisas di einan por ta e production con mi ta bay release as a single ta bay ta un tiki menos, pero mi sa cu when I come with something, I'm gonna come with something a little more stronger all the time, you know. Mi ta kere esei ta loke mi ke echt bisa pa pa locual ta release music, pero Mi ta kere tu hende sa di mi ku mi tin hopi kantika, dus mi por, mi por yega bisa bo otro siman ku nos mi drop un album, por, sei por, Ey, wa. pero no, no te tin singles like I'm, you know, really spending on a Manera video. esaki, korekto. Cause Den studio ku mi ta na studio mi gewoon drumi riba kama mi kai ke su so ta koy un beat kuminsa graba e traba ne tres kantika den menos di tres ora. Basta, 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 No, basta, for real, basta. for real. Mi ta kere sete mi talento y mi ta kere muziek no debe stop y Mi, mi ta kere esaki ta importante pa bisa. Um, Mikey ta un guy hopi yong, e tin 19 aña. Ami ta 10 aña mas grandi ku ne. I tur aña m'a sinti ku semper m'a traha ku un persona super fresh, super young. Yes, yes, yes. Every year I dedicate it to that. I nos tin un amigo tambe ku el a presenta mi, of ku mi ta konosé kaba, pero awor ku mi a wak e connection. Okay, You know? okay. Tin un otro amigo di dje tambe, des un guy super young tambe, ku nos ta hasi un un mesun kos ku tur aña ku mi ta Nice. drop something with someone Nice, new, nice, you know. nice. Mi ta kere seta algo ku mi ta bay dedica na dje tambe. Djis un bia pa aña pa mi keda ku e tradishon di, bo sa, help someone ku ta upcoming anto Laga di nan, nan nos eh, por- korekto, Sí, korekto, di nan nos korekto. por wak unda nan mes por sigui. Esei ami no tin control di dje, esei ta importante pa bisa Pero Exactamente. pero pero mi sa ku mi dedikashon esei ta importante anto e guy tambe ta super cool dude anto e no ta un stranger pero mi ta kere loke nos ta hasi hunto awor aki ta beta algo Diferente, algo, algo Yes, fresh. Full, yes, full, yes. Algo fresh. Yes, yes. Master, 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 guys. Danki pa join us awe tardi. Um, un bes mas ritmo, palabra di elogio, palabra di pabien tambe pa Medellin, canción y video. Zuiver, zuiver, gewoon Thank you, echt thank you. zuiver. Eh, e, e siguiente clips dan ku gebit, pa da videoclip di aña, na videoclip di aña. Het, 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 un trabalho duro, guy. Thank Un you. trabalho hopi duro, güey, creo. No, thank you, thank you. Mi, no, mi nunca pensé ser así, no? Mi nunca pensé Eta, ser ey, así. no? nice, Pero nice, danki. Anto, pero nos, nos, nos no ta bay stop. Nos tin, nos tin cosnan hopi soon caba viendo. Anto, danki trobe Brian pa espacio y Cool FM sempre pa haci koki mi casa. Anto, cu mi ta yega pull up, you know? I love it y aprecia pasobra bosnan ta mantene nos bibo. Yes. Claro, mi ruman. Ey, anytime, cualkier proyecto cu bo tene aki na ta bo casa, man. Semper. Thank you, thank you, thank Yes, sir. Jonas Zeta. Zeta Ritmo Real hunto cu Mikey. Vai nos un rato bij tarde pa nos conversa. Nos mester a conversa sobre eh, tene bon nota. Tene bon bista riba Medellín pa su canción ki. Canción ki na basicamente a debuta arriba number 9. Cosa que se que men, si mangenan, si tu cosa ta bon, le que na. Ya sabra, pa tengo sintonizar The Hottest Up 20 pa nos hay conteo updated. Conteo di, di 10 edición di.